tuailaite panlakna in a, kumbul April ni 5 a ana pat uh Pathian Laisiangthou khutgelh a bul a na om, na patpih, a tawp tanpha, a zoh tanpha Toupa'n aman na ompih a, December 22 in a zoh khiak in a om ta. Hiai saptuam a ding a gou manpha ahi a. Ana gelhtute khut vualzawl in om hen la, a omna saptuam vualzawl in om hen la, hiai khutgelh Laisiangthou a lamang thei, a suse thei, a hihse thei lak a kipan a venbit kepbit a om a. Saptuamte a ding a, sa leh kha a damna, vualzawlna, hinna halsaktu, huan a hinna khektu hi dingin, tuin mohpuakna piak a kawm bangin, Pathian Laisiangthou Genesis a kipan kilakna khutgelh, Pa, Tapa leh Kha Siangthou minin ka lan ahi. Pa Pathian, ka kipak ua, tuni'n a hiai bang na Laisiangthou khutgelh a gelh ding chia thupukna ka la na suante, BYF committee leh memberte ziakin thupina, pahtawina, minlennate nang ka hon pia uh ahi. Toupa, khutgelh a kigelh saptuam a ding a Toupa hichibang ana om ngeilou. Kanaan saptuam a ding a sa leh kha damna tuntu hon suaksak dingin a ka hon thum ahi. Hiai bang a hong piankhiakna ding a, Toupa, ana gelh kha tengteng khut vualzawl in om hen la. Huan a Toupa, nangmah thute ka gelhna khutte uh, Toupa, nangman ka gelh bangbang uh na thu, ka khut ua ka gelh bang ua, nangmah na sem dingin a ka khutte uh hon zatsak dingin a ka hon thum ahi. Huan a Toupa, saptuam milip a neu pen a kipan a lian pen tan in a, hiai saptuam a ding a gou manpha mahmah tu Toupa, hamphatpih a, Toupa, hiai ziak a koi lam hiam a kipan a nangmah aw ka zakna uh, saptuam a ding a Toupa, kibulphuhna thak, saptuam bang om thei kei mahleh, hiai bang thil kipahhuai tak mai na hon hihsak ziakin, thupina, pahtawinate nangmah hon pia in, kipahthu genin a hon it a hon tan Jesu min kong thum hi. Amen.